Sama hvað hver segir getur komið út á eitt Að gera öðrum illt og gera ekki neitt Ekki bara standa og horfa á Annara líf brotið í smátt Heilbrið sjálfsmynd verður ekki til Með því að níðast á þeim sem geta í varið sig Það ekki neitt sem afsakar að Láta öðrum líða illa hvern einasta dag Og vegna eineltis á netinu Hefur margur svift sig í lífinu Það á allra ábyrð þannig nú það Að skapa betra samfélag Því þó að enginn vilji deyja og drepa það eitthvað sem að allir geta Það eitthvað sem að allir geta.